musolmanor morotfuain maiyafuain ól, tuáñr háte zena goré eren hoó zaibo. Tuáñr hát yián zenar mazé mubtala en hoó zaibo. Algua eggúa maiyafuar beforda eggúa maiyafuar uore hát lagai dóri, tuáñr hát yiáne zena goré eren hoó zaibo. Héndilla والرجل زنا الخطي, héndilla théng yiáne zena goré, thénge keéngorí zena goré en hoódde óile, الخطي, tuñí zena goríbolla thénge zoódde no, suri goríbolla zena théng áñçi áñçi zoódde no, obódi jinisor mazé mubtala óibolla théng áñçi áñçi zoódde no. Ó bonda, aziya tuáñr thénge zena goré eren hoó zaibo. Tuáñr théngor zena, tuñí obódi jinisor mazé áñçi áñçi zor. والقلب, kolob ziyán asé yián, يهوى ويتمنى. E guná ham yián goríbolla arzu goré, tamanna goré, يصدق ذلك الفرج ويكذبه. Ei corom zagai zaiyóre bastobain guná yiánor mazé mubtala goré otóba no goré. Hétolla corom zagaye direct tuáñre zenar mazé mubtala goríbo. Í zenar mazé kuitta aní dóiya sók, zenar mazé kuitta aní dóiya zuban. Tuñí foóila hotá hoila, saila, nozor dila, háte dóijjo, hín fore tui zenar mazé mubtala ódde. Hétolla, ولا تقربوا الزنا, zinar dhake foijjonto no zaiba. Allar nobi sallallahu alaihi wasallamor boyan, fottí uggúa sóke zena goré, fottí háte zena goré, zubane zena goré, tuáñr kolobe foijjonto zena goré. Kolobor mazé aziya tuñí kolfona ókkol no goróra, foóila matár mazé gura, uggúa mainné eçibar cómot mazé, fólana maiyafuar uzu nozor diba en, ibá endikká endilla endilla óibo falla, ibáre ekkána gorí faitam buli keén keén endilla endilla, bout kisimor gorí ere saitam. En en zodi tuñí demagor mazé kéyalor mazé anódde óile, ó bonda, sara din demagor mazé, kéyalor mazé, maiyafua uggúar surot yiánoré demagor mazé keñciyóre endilla tuñí nokcá keñcódde no. Tuáñr demak yián sara din nafakot. Tuáñr raite rait tuñí maiyafua ibár obódi uggúa maiyafuar tasawur, kéyal, bodkéyal ín demakor mazé aníyore guródde no. Tuáñr demak yián óiye dé, ó banda, aziya 24 gónta, 24 gónta nafakir mazé mubtala asé. Hétolla demagor mazé, kéyalor mazé obódi jinis zodi, bura kéyal zodi aiyé dé óile, etúr mazé taratari kéyal yiánottún bekada goríbo. Allah Rabbul Alaminor hañsé istigfar fora foribó. Bodkéyal aiyónnan, bura kéyal aiyónnan guná no. Bodkéyal anónnan guná de, aiyónnan guná no. Sahaba keram ókkole Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottún sual gorér, "Ó Allar nobi, añárattún bout kisimor kéyalat ókkol aái zagói. Demagor mazé, kéyalator mazé bout gunár kéyalat ókkol añáráre aiyé." Allar nobi janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame sahaba keram ókkolore fusár gorér, "Ó sahaba keram ókkol, tuáñrattún ze guná goríbar kéyal ókkol, bura bura kéyal ókkol demagor mazé aiyé buli hoór, anor fúañre fúañre tuáñre ki ane tong goré, náki tuáñr nofsor mazé kúci ane? Kéyal ín aníyore nofsor mazé ki kúci lage, náki nofsor mazé tong goré, bála no lage?" Sahaba keram ókkol fúañre fúañre juab der, "Ó Allar nobi, añárattún endilla hóraf hóraf kéyal ókkol zodi demagor mazé aiyé dé óile, añárattú tom lage, bála no lage, gom no lage." Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formar, "ذلك علامة الإيمان." Yián óiye dé imanor alamot. Yián óiye dé ki? Imanor alamot, banda. Allar banda óile hámaka bout kéyal ókkol, bura kéyal ókkol ait faribó. Aite aibar fúañre fúañre íntun firi za foribó. Allattún istigfar, guná maf sa foribó. En zodi goródde óile tuáñr iman pakka asé en hoó zaibo. Tuñí gunáttun begaccó en hoó zaibo. Endilla bura kéyalat ókkol demagor mazé aibar fúañre fúañre yián bafi bafi bout kisimor tasawur zodi goijjó dé óile, bout kisimor gorí zodi yiánore kéyal goijjó dé óile, bafó dé óile banda, aziya tuñí gunár mazé mubtala asó, Ó banda, aijja tuáñr damak ibáre 24 gónta, 24 gónta zenar mazé mubtala rakodde hoó de ba. Ó musolmanor morotfuain, maiyafuain ól, bura bura héyalat ókkol no aníba. Aiyédde óile toratori héyal yíanottún beke zaibogói. Héyal anonnan, anonnan guná de, aiyonnan guná de no. Ó musolmanor morotfuain, maiyafuain ól, Allah Rabbul Alamine zekkán nofs banaiyé, hóhecát, arzu bout kisimor lage. Bout maincóttun zuban yíanoré háraf kamor mazé bebohár goittó mone hoór, yíanoré kontrol raká foribó. Nizor corom zaga bout zonottún, bout zagar mazé estemal goittó mone hoór, hóhecáte sade. Yíanoré corom zagattún kontrolor mazé raká foribó. Yían óilde imanor alamot. Ó musolmanor maiyafua, morotfua, Allar nobi janabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Hozorot Ali karramallahu wajhahure hoódde, ó Ali, qala li Aliyyin, Ali radiyallahu taala anhure hoódde, ó Ali, la tatba'in nazaratan nazarata. Tuñí uggúa zodi maiyafuaré zodi bok gorí sók fori giyé de óile, ó Ali, aijja nozor foribar fuare fuare sókore bek tani lobo. Tuáñttún foila nozor zodi diyo de óile ar mazé guná no óibo. Fa inna lakal ula. Foila uggúa zodi nozor fori giyé de óile, olgua algua maiyafuaré zodi tuáñr nozor zodi foijjé de óile, yíanor mazé guná no óibo, guná no óibo. Allah Rabbul Alamin yíanoré maf goríbo. Mane, walaysat lakal akhira. Arammottú tui guáñre guáñre sairé, demakor mazé bout kisimor kéyal goijjó, kolbor mazé felaiyó de. Yían óilde tuáñlla nazayez, tuáñr sók ibáye zena goijjé hoó de ba. Imanor morotfuain, maiyafuain ól, nizoré honódin foriso gorá no zaibo, nekkar niki dindar, naki bodkar, naki gunágar, ahatain foriso gorá no zaibo. Foriso gorá no zaibo, foriso gorí no fare. Nizoré nize thánda matá loi golai sai, nize ki gunágar, nize jahannami, naki nize jonnoti de jinis sambáfi sai. E gunágar zun asé, hodún nekkar ól hodún asé. Gunágaror part uggúa, nekkar ólor part uggúa. Gunágaror thíkana jahannam, nekkar ólor thíkana jonnot. Ó musolmanor morotfuain, maiyafuain ól, Allah Rabbul Alaminor ze bonda ól asé, bonda inor mazé dui kisimor bonda asé. Uggúa bonda gunágar, ar uggúa bonda óilde nekkar. Nekkar de dindar ólor dui part asé. Ó bonda, musolmanor morotfuain, maiyafuain ól, nekkar ólor thíkana óibo de jonnot, bodkar ólor thíkana óibo de jahannam. Duniya yián, yián abadul abad zindigi no, musolmanor morotfuain, maiyafuain ól, abadul abad táki no fariba. Olfo cómor mazé añárattún mori zagói foribo. Zibonor mazé sára zibon bór zindigi guzarileyó, ó banda, zibon bór ta kiyamot foijjonto banda yiánor mazé tái no faribi. Hámaka moutor fiyala tottún coga foribo, mout ówa foribo, zagói foribo. Duniya yiánor mazé honódin tái no fariba. Sulaiman alaihissalam sára duniyaré hókumot gorónor foreyó, ó bacá Sulaiman alaihissalam duniyattún zagói foijjé. Feroun Allah dawa gorónor foreyó, ó banda, aijja Ferounnottún duniyattú zagói foijjé, endilla uggúa Feroun komota ola. Nomrud sára biccór hókumot gorónor foreyó, ó musolmanor morotfuain, maiyafuain, duniya yiánor mazé, fitibi yiánor mazé honikka tái no fariba. Beggúnottún zagói foribo, nekkar hoilé ho, dindar hoilé ho, bodkar hoilé ho, Allah maniya hoilé ho, Allar no maniya hoilé ho, banda, duniyar mazé honódin tái no faribi, duniya yián tákibolla zaga yián banai de no. Duniya yíanor mazé honíkka tái no faribá. ألا يا ساكن القصر المعلى ستدفن عن قريب في التراب. Ó sára duniyar musolmanor morotfuain maiyafuain ól, duniya yíanor mazé honódin tái no faribá. Hámaká meçer tole zagói foribó. 20 tala, 30 tala, 50 tala, 40 tala bildingor mazé, 200 tala bildingor mazé zindigi goródde manúic ól. Dubair mazé ekkán asé dé, ziyánor nam Burj Khalifa, 200 tala bilding banda. E bildingor malik aijja nái, duniyattún furai giyé goi. Ó bildingor mazé AC hái hái, AC hái hái, fen hái hái, bed bisánar mazé gunzai gunzai zindigi goródde manúic ól. Zibonor mazé honódin tái no faribá. Hámaká tottún duniya yíanottún zagói foribó. Tottún nekkar boni zaito mone hoilé za, bodkar boni zaito mone hoilé za. Nekkar óile tor thíkana jonnot, bodkar óile tor thíkana mazé jahannam. Ó musolmanor morotfuain maiyafuain ól, gunagar manúic ól, bodkar manúic ól, beca beci duniyar mazé asé banda. Guná hoddé yián endilla háraf jinis, endilla háraf jinis. Tuñí ekkán guná goríba, ar ekkán guná goríballa mone hoibó, ar ekkán guná goríba, ar ekkán guná goríballa mone hoibó. Guná goitté goitté tuáñr iman yián eddur borbad zaigói dé. Ó banda, tuñí guná gorór né náki bálai gorór, tuñí nize foijjonto no faiba. Tuáñttún hámaká bodkar óiyore duniyattún zagói foribó. Olfo cómoi yíanor mazé, olfo thíkana yíanor mazé, ó banda, tottún jahannami boniyóre duniyattún za foribó. ألا يا ساكن القصر المعلى ستدفن عن قريب في التراب. Ó musolmanor morotfuain maiyafuain ól, Allah Rabbul Alamin sára duniya yíanor mazé banda ektiyar diyé. Nekkar bonto mone hoilé bon, bodkar bonto mone hoilé bon. Allah Rabbul Alamin ektiyar diyé, tottú zeén mone hon gor. Ó musolmanor morotfuain maiyafuain ól, Allar woli bonibálla sára rait tahajjudor nomaz fora no foribó. Allar banda bonibálla sára din tottún telawot gora no foribó. Allar woli bonibálla sára din sára rait tobbis sára gorónnan dorkar nái banda. Allar woli bonibálla sára zibon jihador moidanor mazé cómoi hárannan dorkar nái, ó banda. Allar woli bonibálla sára zibon yíanoré tabligot hára dibálla dorkar nái. Allar háles banda bonibálla, ó musolmanor morotfuain maiyafuain ól, ek nombor mazé Allar boni bononor ek nombor ham óilde, ó banda, ek nombor gunáttun basa foribó. Kiyottún basa foribó? Gunáttun basa foribó. Gunáttun zodi tuñí basi faro dóile, tuñí oboicco Allar woli bani fariba. Sobse guná yíanottún basa foribó. Ó forictá ól, rahámotor forictá ól, Allah Rabbul Alaminor rahámotor forictá ól házir nái, binne zargói, binne aró házir nái zargói, házir nái, binne zargói. E banda ólor zominor mazé zedún manúic ól asé, beggúnor hál háliya saá de, beggúnor nigran goré de. Forictá ól, ó gunágar banda ólor dhákottú zodi honó uggwá gunágaror bandar dhákottún dóri forictá ókkol añçi zar dóile, rahámotor forictá ókkole gunágar banda íbattún oboicco oboicco gondó fa. Ze honó uggwá rahámotor forictá ól, uggwá nekkar dindar, uggwá Allar woli, Allar háles bandar dhákottú zodi honó uggwá forictá zodi zargói dóile, forictá aine banda íbattún oboicco oboicco kúcbu fa, alhamdulillah. Ó musolmanor morotfuain maiyafuain ól, Aziya zindigi yíanore gondogi zindigi no banaiba. Zindigi yíanore kúcbor zindigi bano. Zindigi yíanore fúlor zindigi bano. Olfo thaim tuáñr dada mori giyé goi, tuáñr baf mori giyé goi, tuñí oboicco mori zaiba goi, duniya yíanor mazé honodin tái no fariba. Hámaka mori zagói foribo. Moribar age age tuáñr zindigi yíanore fúlor zindigi bano. Moribar age age tuáñr zindigi yíanore cúnar zindigi bano. Faní, faní. Hé hísafe añárattún jonnoti zodi bointo mone hoó, zindigi yíanore kiyór zindigi bana foribo? Fúlor zindigi, nekkar ólor zindigi. Allar bonda ókkole keén keén gorí soille de bonda. Gunáttun basa foribo, sadaron gunáttun basa foribo. Tuñí guná goríba, ammottu eçé futtún tuñí nomás foríba, dindar ham goríba, sodka goríba. Buzíle ba ze honó bonda ókkole, ze honó musolmanor morotfua maiyafua ókkole, aziya nomás forar guná gorédde óile, ó bonda, nize baze monor mazé, héyalor mazé, nizor bútore hotá gán faisala gorí félaibi, tor nomás ín kobul no ódde hotá gán, tor ebadot kobul no ódde hotá gán nize baze faisala gorí félaibi. Allar nobi jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam masum, guná no goríto. Etolla Allar nobi sallallahu alaihi wasallam guná no goré de etolla. Ummu Sulaim hoiyóre uggwá maiyafua asé, maiyafua híbaye jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor gattún gam ókkol fuain fathai fathai, gam inor añsé añsí loito, ekmatro Ummu Sulaimor kúcbur mazé inor mes gorí dibolla. Ó ze zagar mazé, ze elakar mazé, morotfua maiyafua ókkole ze elakar mazé cádiyor neka rakdor, ze zagar mazé kúci gorér, ze zaga híyanor mazé ó musolmanor morotfua maiyafua duladde dulir gar mazé Rosulor gam inore lagaito, alhamdulillah. Kiyólla masum ónor harone, masum ókkolottún ó banda aziya kúcbu ba, masum ókkolor gam kúcbu, forictá ókkole ó banda tuñí aziya kúcbu ín no failiyo, forictá ókkole tuñí nekkar dindar ókkolor kúcbu ínore thanir, alhamdulillah. Kúcbu ínore thanilor, ze honó uggwá bodkar guná goróya, ó dari asé musolmanor morotfuain maiyafuain ókkol, hoziya goróya musolmanor morotfuain maiyafuain ókkol, sára din yíanor mazé aziya gunár mazé mubtala banda. Sára din gunár mazé mubtala. Gúmottú uiththé de yíanottún gunár mazé, fozoror nomás no foros. Gunáhe kobira. Ó banda, guná gorór, tui aziya fozoror nomás no foros de guná. Fozoror nomásor fore, ó banda, zeikka só zeikka guná. Gunár gaththí uggwá fokétor mazé raikká óibo óile mobail. Aziya mobail sódde no, guná mone no gorór. Guná he mone no gorór, YouTube solaiya. Oboidi jinis sódde no, guná he mone no gorór. Ín óilde kobira guná. Tuáñr imanore sáf gorí dóngco gorí féler. Tuáñr thíkana jahannamor mazé bana dedde. Ekmatro gunár gaththí óilde mobail. Eskrin mobail ibá zeéñtte mone hoó ettó gunár mazé tuñí mubtala. Aziya tuñí añçár mazé yó mobail sór, gunár mazé mubtala. YouTube mazé aziya YouTube sór, tuñí gunár mazé mubtala. Facebook sór, gunár mazé mubtala. TikTok sór, gunár mazé mubtala. Ze honó eskrin mobail solaiya banda, ó musolmanor morotfuain maiyafuain ókkol, aziya gunáttun basiyum en hoódde óile osombob. Ailla házaror mazé hoggwá manúic eskrin sar solaiya, hókkani ulama ókkol basi fare né hoi no farir. Kintu beci bák, beci bák manúic ókkol aziya gunár mazé mubtala de ekmatro mobail ibár mazé. Ó banda, mobail ibá eto hóraf jinis, tuáñr imanore sáf gorí nosto gorí féledde mobail ibáye. Tuáñr imanore dóngco gorí féledde YouTube ibáye. Tuáñr imanore dóngco gorí féledde Facebook e. Tuáñr imanore dóngco gorí féledde TikTok e banda. Añçáto TikTok sór, boiçáto TikTok sór. Góror mazé bisánar mazé zaile aziya sára rat aziya tuñí Facebook or siriyalor mazé Ze hono bondar en cómot mazé niki tui moot aidar goi dóri, tor moot aidar goi dóri, oboidi jinis de en thaimor mazé zodi banda, aziya tuáñr zodi moot aidar goi dóri, tuáñttún beiman óiyore mora foribo, tuáñttú iman háiyore mora foribo, nauzubillah. Aziya zinore somazor mazé guná foijjonto mone no gore. Aziya ar ekzonor gibot gorir, zuban yiánore no fak gorir, ar ekzonor galali gorir, zuban yiánore no fak gorir, misá hotá hoór, batfari gorór, aziya zuban yiánore no fak gorir. Allar nobi jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame formar, "من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة." Allar nobi jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, ze hono musolmanor morotfua maiyafuare añí Rosulor zodi zuban yiánore hefazot rakíbo ói, añí Rosulor zodi zimma bana, corom zagare hefazot rakíbo ói re, aziya añí Rosulor zodi zimma de, hácor kiyamotor maçor mazé corom zagare hefazot gorí faijje de, corom zagare oinno oboidi jinisor mazé estemal no goró, corom zaga yiánore nekar maiddome estemal goijje de banda. Aziya zuban yiánore hefazot goródde, tui oinno misá hotá honottún basai faijjo de. Ó musolmanor morotfuain maiyafuain ól, zuban yiánore ar ekzonore hoctó no do, tui zuban yiánore hefazot rakí faijjo de. Zuban yián ar ekzonore galali no goró, zuban yiánore tui zodi basai faijjo de gunáttun, zuban yiánore tui harami mal no, zuban yiánore zodi gunáttun basai faijjo de, ó musolmanor morotfuain maiyafuain ól, Allar nobi jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, "من يضمن لي ما بين لحييه أضمن له الجنة." Ze hono musolmanor morotfuain maiyafuain óle aziya zuban yiánore hefazot raikké de óile, corom zagare zodi hefazot raikké de óile, Allah Rabbul Alaminor nobi jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor nizor pak zubane hoór, manúic íba jonnot foijjonto foóñsi faribólla, kiyamotor maçor mazé amolnama den adot faibólla, Rosulor cufaricor mustahek óibolla, fusolatar rasta íbare bijili moton far gorí faribólla, jahannamottún basibólla, nojator zoriya bonibólla, añí Rosul nize zimma óiyum, alhamdulillah. Hone zimma óibo de bóle? Allar nobi jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam nize zimma óibo. Ó musolmanor morotfuain maiyafuain ól, etolla guná sador dodun zaga asé, ére bútore zuban yiáne guná gore, zuban yiáne kengori guná gore, zuban yiáne ar ekzonore galali gorí, ar ekzonore hoctó di, ar ekzonore gibot gorí gorí ore, duwa manúic dol óile mottor ar uggwá manúic ólor gibot goródde no, ar uggwá manúic ólor cugul kuri goródde no, ar uggwá manúic ólor tui bodnami goródde no. Duwa maincé dol óile ar uggwá báiyor gibot goródde. Ó musolmanor morotfuain maiyafuain ól, nomazi benomazi manúic ólor guná Allah Rabbul Alaminor hañsé zodi touba gorí de óile, Allah Rabbul Alamin guná íbare maf goríbo. Allar hañsé touba gor, Allaye sára zibonor guná maf goríbo. Ar ekzonor gibot goródde no, ar ekzonor cugul kuri goródde no. Allah Rabbul Alamin honodin, honodin gibotor guná yiánore honodin Allah nize bade maf no gore. Ó banda, zar gibot goijjós híbattúno maf gorí diya foribo. Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sahaba keram ólore hétab gorí hoór, ó sahaba keram ól, أتدرون ما الغيبة؟ Gibot hoódde jinis yián tuáñra ki zano né? قالوا, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sual goríbar fore fore sahaba keram ókkole hoódde, الله ورسوله أعلم. Allah de Allah Rabbul Alaminor nobi janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame sine de gibot de jinis yián ki? Hétunor mazé kol, janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, "Zikruka akhaka bima yakrahu." Ar uggwá báiyor zikir gorán, ar uggwá báiyor endilla ekkán hotá hon zanibattún nafosón lage, fúinte bála no lage, gom gom no lage, ibattú nafosón lage de endilla ekkán jinis tui ar uggwá báiyor boyan goror. Yián óilde gibot buli hoó, gibotor guná beci marattok. Ó banda, Allah Rabbul Alaminor hañsé toba goille ham no óibo. Allar hañsé toba goronor fore fore ze bandar niki gibot goijjós, ze bandar cugul hori goijjós, ze bandare zubane tui hoctó dila, inor sáte sáte banda ibar hañsé zaiyóre hát zur gorí maf saá foribo. Etolla al-ghibatu ashaddu minaz zina. Gibotor guná, gibotor ziyán niki guná asé yián zenar gunáttun aró dóro. Banda zena goijjé de Allah Rabbul Alaminor hañsé toba goille, Allar hañsé zodi zar zar sókor faní zari deri, honiki zodi maf saá dóri Allar hañsé toba gorór dóile, Allah Rabbul Alamin oboicco maf gorí di félaibo. Kintu gibotor guná yián Allah nize bade maf no goré. Zar gibot goijjó, síbattún maf gorí diya foribo. Atadruna mal ghiba? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah pak Rabbul Alamin, janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zane diri. Hén hoi mottor Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "Zikruka akhaka bima yakrahu." Ar uggwá báiyor endilla hotá hon, ze hotá yián fúnile ibattún nafosón lage, bála no lage, endilla hotá ar uggwá báiyore boyan goródde óile yiánore gibot buli hoó. Kila ek sáhaba fusár gorér, "Ara'aita in yakun fi akhi ma aqulu?" Añí hoóidde, añí ze ekkán ibar aib boyan gorír, aib yián ibar bútore asé de óile keén óibo? Sáhaba keramor bútottún uggwá sáhaba keram sual goijjé de. Hétunor mazé Allar nobi janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, "Wa in yakun fihi ma taqulu." Mane, "Wa in lam yakun fihi ma taqulu." Jinis yián zodi ibar bútore nai en hoódde óile, "Faqad ightabtahu." Tuñí toó foijjonto ibar gibot goijjó en hoó zaibo. Ar zonor gibot goródde no. Híbar bútore aib yián tákile dó. Jinis tui ze aibbán, ze hórabigan ar uggwá báiyor boyan goror, hórabi yián ibar bútore tákile foijjonto tui híbar gibot goijjó en hoó zaibo. Faqad ightabtahu, Allar nobi hoódde, manúic íba gibot goijjé hoó zaibo. Wa in lam yakun fihi, zodi híbar bútore nái jinis yián en hoódde óile, faqad bahattahu, tui híba, faqad bahattahu, íbare buhután lagaiye en hoó zaibo. Keén hoiyé de? Wa in yakun fihi ma taqulu, tui ze jinis yián boyan goror, aib yián zodi híbar bútore asé de en hoódde óile, faqad ightabtahu, íbar gibot goijjó en hoó zaibo. Wa in lam yakun fihi ma taqulu, tui ze jinis yián boyan goror, jinis yián zodi híbar bútore nái en hoódde óile, faqad bahattahu, faqad bahattahu. Tui íbare buhután lagaila, ze buhután gibotor gunáttun aró marattok. Ó musolmanor morot fuain, maiyafuain ól, aziya ei guná inore guná mone no gorir, guná inore añára guná buli no tharir, zuban yiánore hefazot no rakír, sokore hefazot no rakír. Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "Kullu ainin zaniya." Fottí uggwá soke zena gore, kengori zena gore, ar uggwá budi maiyafua najayes uggwá maiyafuare zodi tui hóraf niyote zodi sódde óile, ó musolmanor morot fuain, maiyafuain ól, tuáñr soke zena gorer, en hoó zaibo, en hoó zaibo. Uggwá innal mar'ata idha ista'tarat, honó uggwá maiyafua ator lagai, hucbó lagaiyóre, famarrat bil majlis, uggwá mojlisor dhakottún zodi zadde óile, ó musolmanor maiyafuain ól, maiyafua íba hazi mazi ator lagai, hucbó lagai, honó uggwá morotfua ólor mojlisor dhakottún zadde óile, fahiya kaza wa kaza. Maiyafua íba en en hoó zaibo, yani zaniyatan, maiyafua íba zena goréya maiyafuain hoó zaibo. Ó musolmanor maiyafuain ól, aziya tuñí hazi mazi morotfua óle hucbó faban, morotfua óle tuáñr geran íba faban, morotfua óle tuáñr uzu saban zodi tuñí aziya zodi hucbó lagaiyó de óile, sonahar lagaiyó, tel maijjó de óile matár mazé, ó musolmanor maiyafua, tuáñre zaniya maiyafuain hoó zaibo, zena goréya maiyafua ólor hátor mazé tula zaibo. Héndilla ze honó uggwá morotfua ólor sók yián zodi uggwá maiyafua ólor uzu diyé de óile, morotfua íbaye zena goijjé en hoó zaibo. Hétolla guná goréya ókkol asé, sóab goréya ól asé. Ó guná goréya zetará asé, tarattún foricta óle bac fa, gondo fa. Zetará nekkar asé, tarattún hucbó fa. Hindustanor mazé uggwá alem ek zaga bái zargói, zar de cómot mazé, e zaga yiánottún zaibar cómot ekkán góttu zagói diri. E bilding gór yiánor mazé uggwá maiyafua asé, cúndori maiyafua. Maiyafua íbaye alem híbar uzu bot kéyal goijjé, kéyalor hóraf goijjé, bot nozor goijjé. Maiyafua íbaye uggwá burá maiyafuaré fathádde, folanar ekkíni gorí tui bir asé na. Maiyafua, burá maiyafua íbaye juan maiyafua íballa biraibálla e alem híbaré zai hoódde, hoóde añár góror mazé uggwá ruki asé, one zodi sailé, one zodi sailé, íbaré kessú zara ura gorít faro, íbaré kessú dua dur forót dóile, oboicco íba céfa óibo. En hoiyére, ó burá maiyafua híbaye alem íbaré hoór. Tuñí ekkára gorí aiyó na. Ala alem, ítara tó hésani goré de manúic. Ó, keéne zara ura goillé, biyaram bemar céfa óile kiyólla? En hoiyére, ó alem híba góror mazé aiccé. Góror mazé aibár fuáñre fuáñre, góror mazé zibá niki maiyafua, juan maiyafua asé, maiyafua íbaye alem íballa botfeli goríballa, hóraf ham goríballa toiyar ói giyé goi. Ki ói giyé goi? Hóraf ham goríballa toiyar óiye. Duar tuar bañdí félaiye, duar bañdíyore hoódde, ehón tui náki uzor dibi? Uzor dile, tui zodi zaito sós uzor dile, añí elakar manúic beggúnore dhakiyum. Dhakiyore ete añár loi zena goittó aiccé de, hóraf ham goittó aiccé de en hoilé, tore golar mazé, hétunor mazé centar diyore, centaror, mane, sára lagaiyore tore dháral dibo. Náki yián goittó sós, náki asté asté bura ham goríyore asté asté zaito sós. Alem íba bicí thenconot fori giyé goi. Ehón nogoríyum en hoódde óile, háraf ham nogoijjúm, zena goríbolla zodi toiyar no en hoódde óile, maiyafuaye uzor diyóre elakabaci beggúnore dhakiyóre, añáre elzam lagaibo, ziyánor zoriya elakabaci añáre dherala dibo. Ehón zodi razi en hoódde óile, ettó boro guná ekkán keéngori goijjúm. Alem íba thenconot foijjé. Lastottú sinta goitté goitté Allar hañsé mone mone dua goré, "Allah, e gunáttun basibar ufai ki, keéngori basiyum?" En sinta goitté goitté Allar fokkottún elham aiccé. Alem íba hoódde, "Añáttu ki hajot aiyé? Añáttu ki lettingot za forer?" En hoiyére, ó lettingot zaibálla bóliyore rikuwes goijjé. Maiyafuaye lettingot zaibálla ijazot de. Ó musolmanor morotfuain, maiyafuain ól, aziya e alem íbaye gunáttun basibálla bóli, lettingor hajot óiye bóli hoi, lettingot zai, lettingor garor mazé dhum mariyóre, nizor gaa gabur fahena goríyore, maiyafuar hañsé aiyóre házir óilo. Maiyafua hoódde, "Íba tó fol falla. Eto boro ferot uggúa kiyá añár górot golaili? Héndilla dhila uggúa kiyólla añár górot golaiyós? Endilla fool uggúa kiyólla añár gólot golaiyós buli hoiyóre, maiyafuaye nize baze góttun bair gorí diyé, zenar mazé mubtala ówa no fore. Aziya alem híba gunáttun basibálla, Allar hales mukhles banda óibolla, e jonnotor acaye jahannamottun basibálla, Allare dhoraiyóre banda, nizor gaa yíanore fahénale dhori diyére, endilla guná yíanottun basibálla cesta gorér. Gaa gaurattun mazé fahéna dhori de felailó. Ó musolmanor morot fuain, maiyafuain ól, maiyafuaye góttun bair gorí de felailó. Ziyánor zoriya íbattun guná, íba gunáttun basi fariló. Íbattun guná gorá no fore, gunáttun basi faijjé. Allar banda óle gunáttun basibálla hodún hoctó goijjé. Nizor gaa mazé fahéna hodé jinis ínore dholi diyére, tou foijjonto gunáttun basibálla cesta goijjé. Yar fore de ero gusól asól goríyére, ó Allar banda alem híba, ze zaga battú zagói, ze zaga ganottún za, manúic óle, manúic óle, alem híbar jisimottún, gaattún, geran ókkol taniyo taniyo kúcbu hásel goré, alhamdulillah. E manúic íba moron foijjonto, zetókkol foijjonto duniyar mazé accíl, moron foijjonto duniyar mazé zetókkol accíl, etókkol foijjonto manúic óle e alem íba zagói de rastattú foijjonto kúcbu faito, alhamdulillah. Hétolla Allar banda ólottún, guná sára banda ólottún kúcbu ókkol uçé né no uçé? Hétolla gunáttun basa foribá né no foribá? Guná goríbar zaga ki hoilam de? Sók íba, sók íba guná goré de zaga ólor bútore aham zaga. Sók íbare hefazot gorí no fari, bicí bicí polowan manúic ókkol, demak ola manúic ól, bicí bicí elomdar manúic ól, aziya sók íbare hefazot gorí no fari aró bicí bicí gunar mazé mubtala ówa forilo. Etolla sók íbare hefazot gora foribo. Etolla Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, "كل عين زانية", fottí uggúa sóke zena gore, obodi jinisor uzu sai sai, najayez torika sai sai, najayez maiyafuaindor, alga maiyafuaindor jisim sai, alga maiyafuaindor ciyara sai sai. Ó banda, tuáñr 24 gonta sók íba zena gore de hoi faro né? Tuáñr sók íba sára binna óiti loiyóre házinna foijjonto zeikka deikka maiyafuain hoddor. No farile mobailor mazé tui obodi maiyafua ólore sor, maiyafua ólor gone, maiyafua ólor góror mazé haddi haddi, maiyafua ólor jisim sodde no, sori, maiyafua ólor jisim sodde no, marketot zai zaiyóre maiyafuar ciyara sodde no, maiyafuar gaa sodde no, tuáñr sók íba binna lóti házinna foijjonto zenar mazé mubtala. Ammottú raite rait tui screen mobailor mazé sók íba lagai diyóre YouTube ot de, Facebook ot góliyóre obodi jinisor mazé estemal goródde no, tuáñr sók íba raite rait zenar mazé mubtala. Allar nobi jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam e formar, "العينان زناهما النظر". Allar nobi sallallahu alaihi wasallam e formar, ó banda ól, sók idin uaye zena gore, zena gore. Sók idin uar zena óiye de ki hoi faro né? Sók idin uar zena óiye de an-nazar, sóke son, alga maiyafuar uzu son, obodi jinis son, najayez torikar uzu sai de óile, tuáñr sók idin uaye zena goijjé hoó zaibo. Tóile sóke zena gore né no gore? Sókor zena hondilla hoilam de? Hé? Nozorore hóraf goron. Alga maiyafuar uzu son, yián óilde sókor zena. والأذنان زناهما الاستماع. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam e formadde, han diniyane zena gore, han diniyanor zena ki hoi faro né? Han diniyanor zena óiye de, adiya tui obodi hotá ókkol funon, ar zone gibot gorédde gibotor hotá funon, galali gorédde galali ín funon. Ó banda, gan funor dóre, mobailor mazé sai sai aziya gan funor, sonor mazé lagai diyóre gan funor, maikot lagai di gan funor. Tuáñr 24 gonta han yíane zena gorédde hoi faro né? Wasor hotá, bála bála hotá ól, din dormor hotá ól, Pakistanor boro boro alem ulama ól, Toki Usmani sáb, Tarek Jamil sáb, mane boro boro alem ókkol, boro boro kari ókkole kerat foredde mobailor mazé fúnibálla razi nái, sounor mazé dibálla razi nái, maikor mazé dibálla razi nái banda. Aziya tuñí endilla gan ókkol tulibar fuare fuare million million view kiyólla hoi faro de, hoi faro re? Gan ín aziya musolmanor nam diyére, musolmanor fuain ókkole gan fúner, kerat no fúner, musolmanor nam diyére. Aziya ó banda, aziya tui endilla gan ínor million million view goródde. Aziya uggúa ekkán bála hotá no fúnor, uggúa kerat no fúnor, gan kene fúnor? 24 gónta gan fúnodde no. Tuáñr zekkán niki han asé, han yíanore zanar mazé mubtala rakíla. Sára din tuáñr han zanar mazé mubtala, sára din tuáñr han yían zanar mazé mubtala, sára rait han yían zanar mazé mubtala. Hóraf jinis hane fúnodde no zana gorér, gibotor hotá hane fúnodde no zana gorér, gan hane fúnodde no zana gorér. Allar nobi janabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, "Al-uzunan zinahumal istima." Han din yíane zana gore, yían óilde fúna gan. Fúni fúni óre tui zanar mazé mubtala goror. Wal lisan zinahuwal kalam. Zuban yíane zena gore, zubane kengori zena gore, karone zubanor zena mani zubane háraf háraf hotá ókkol hon. Zuban yíane galali goron, zuban yíane zena gorer. Zuban yían aziya mobailor mazé alga uggúa maiyafualla hotá hon. Zuban yíane zena gorer en hoó zaibo. Zuban yíane ar zonor cugul kuri gorer. Zuban yíane zena gorer en hoó zaibo. Zuban yíane ar zonor gibot gorer, zena gorer, en hoó zaibo. Ó musolmanor morot fuain, maiyafuain ól, Allah Rabbul Alamin zuban yían diyé de, aziya hoto boro ekkán nemot, nemot. Zuban zodi no táito, añára kengori matitam? Allah pak Rabbul Izzotor fobitro kolima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Buga manúic ókkole kolima foribálla cúzuk no de né? Allah Rabbul Alamine zuban diyé de, eto boro nemot, nemot, nemot yían fonor foriyó Allah Rabbul Alaminor yad gorí no faror, Allar zikir gorí no faror. Zuban yíanore tui biza rakí no faror. Ó banda, zuban yíane 24 gónta gan gai gai. Zuban yíane gan kengori zura de, gan zura zurai manúic ólore gan fúnodde. Ó banda, zedún manúic ókkole guná goribo gan fúni fúniyóre, miliyon miliyon manúic ókkole tuáñr gan íba fúniyóre, zedún manúic ókkole gan fúni guná hamaibo, gan goiya manúic ólore, uggúa gan goiyóre házar házar lokkó lokkó manúic ólor guná ín ekzonor matár uore tuli dibo. Íbare hoó de ijtimai guná. Aziya zuban yían Allar nemot. Zuban yían uggúa subhánallah foijjé na, jonnotor mazé Allah Rabbul Alamin uggúa gas toiyar gorí dibo. Zuban yían uggúa Kuranor lofzo foijjé na, uggúa hórufor bodola Allah Rabbul Alamine doccán doccán neki dan goribo. Uggúa hórufor bodola Allah Rabbul Alamine doccán doccán neki dan goribo. Allah Rabbul Alaminer zikir gor. Zuban yían zodi zikir gorí gorí banda, aziya zodi tui turu taza rakí faijjó de óile, manúic íbare Allah Rabbul Alamin héñca héñca jonnotot loi zaibo, alhamdulillah. Hétolla Allar nemot yían nemotor zagar mazé estemal no gorí, Allar naformani gorír. Allaye añáre eto boro nemot yían kiyólla diyé buli hoiyóre, Allah loi ducmoni goródde né, zuban yíane ar ekzonor gibot goródde, zuban yíane ar ekzonore toklif dodde, zuban yíane ar gan funai funai, gan gai gai ar ekzonore gan funodde banda, Allah Rabbul Alaminor nacukuriya goródde no. Allah Rabbul Alamin tor zuban yían zetokkal foijjonto oboidi jinisor mazé mubtala asé, tuáñr zuban yían sára din, sára rait zenar mazé mubtala en hoó zaibo. Etolla zubanor guná óilde al kalam, hóraf hóraf hotá ókkol honnán, tuáñr zuban yíane zena gorér en hoó zaibo. Tóile sokor zena, sokor zena ki hoiyé de? Hé? Soón. Oboidi jinisor uzu soón. Yián óilde sokor zena. Hanor zena ki hoiyé dé? Háraf háraf hotá ókkol fúnon. Oboidi gan fúnon. Hanor zena. One zubanor zena ki hoiyé dé? Zubanor zena hoiyé dé háraf háraf hotá hoón, gan goón, oboidi gan ókkol goón, ar zonor gibot gorón. Iín óilde zubanor gan zena. Zubane zena goré. Wal yad zinahal batash. Hátiye zena goré, háte kengori zena goré, hátiyane zena goré, uggwá alga maiyafuar beporda, maiyafuaré zodi tuñí hát diyo, musolmanor morotfuain maiyafuain ól, tuáñr háte zena goré, eren hoó zaibo. Tuáñr hát yián zenar mazé mubtala en hoó zaibo. Alga uggwá maiyafuar beporda, uggwá maiyafuaré zodi hát lagai dóri, tuáñr hát yiáne zena goré, eren hoó zaibo. Héndilla war rijlu zinahal hatyu, héndilla theng yiáne zena goré, thenge kengori zena goré en hoó de óile, al hatyu, tuñí zena goríbolla thenge zodde no, suri goríbolla zena theng áñçi áñçi zodde no, oboidi jinisor mazé mubtala óibolla theng áñçi áñçi zodde no. Ó banda, aziya tuáñr thenge zena gorér en hoó zaibo. Tuáñr thengor zena, tuñí oboidi jinisor mazé áñçi áñçi zor. Wal kalbu, kolob ziyán asé yián, yahwa wa yatamanna. E guná ham yián goríbolla arzu goré, tamanna goré, yusaddiqu zalikal farash wa yukaddibuhu. Ei corom zagai zaiyóre bastobain guná yiánor mazé mubtala goré otóba no goré. Hétolla corom zagaye direct tuáñre zenar mazé mubtala goríbo. Ín zenar mazé kuitta aní dóiya sók, zenar mazé kuitta aní dóiya zuban. Tuñí foóila hotá hoila, saila, nozor dila, háte dóijjo, hín fore tuñí zenar mazé mubtala ódde. Hétolla, wala taqrabuz zina, zinar dhake foijjonto no zaiba. Allar nobi sallallahu alaihi wasallamor boyan, fottí uggwá sóke zena goré, fottí háte zena goré, zubane zena goré, tuáñr kolobe foijjonto zena goré. Kolobor mazé aziya tuñí kolfona ókkol no goróra, foóila matár mazé gura, uggwá mainné eçibar somot mazé, folana maiyafuar uzu nozor diba en, iba endikka endilla endilla óibo falla, ibar ekkána gori faitam buli ken, ken endilla endilla, bout kisimor gori ere saitam. En en zodi tuñí demagor mazé, kéyalor mazé anot dóile, ó banda, sara din demagor mazé, kéyalor mazé, maiyafua uggwar surot yiánore demagor mazé keñciyóre endilla tuñí nokcá keñcodde na. Tuáñr demag yián sara din nafakot. Tuáñr raite rait tuñí maiyafua ibar oboidi uggwá maiyafuar tasawwur, kéyal, bodkéyalin demagor mazé aníyore gurodde na. Tuáñr demag yián óiye de, ó banda, aziya 24 gonta, 24 gonta nafakir mazé mubtala asé. Hétolla demagor mazé, kéyalor mazé oboidi jinis zodi, bura kéyal zodi aiyé dóile, etur mazé taratari kéyal yiánottún bekada goribo. Allah Rabbul Alaminor hañsé istigfar fora foribo. Bod kéyal aiyonnan, bura kéyal aiyonnan guná no. Bod kéyal anonnan guná de, aiyonnan guná no. Sahaba keram ókkole Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottún sual gorér, "Ó Allar nobi, añárattún bout kisimor kéyalat ókkol aái zagói. Demagor mazé, kéyalator mazé bout gunar kéyalat ókkol añáráre aiyé." Allar nobi janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame sahaba keram ókkolore fusár gorér, "Ó sahaba keram ókkol, tuáñrattún ze guná goríbar kéyal ókkol, bura bura kéyal ókkol demagor mazé aiyé buli hoór, anor fúañre fúañre tuáñre ki ane tong goré, náki tuáñr nofsor mazé kúci ane? Kéyal ín aníyore nofsor mazé ki kúci lage, náki nofsor mazé tong goré, bála no lage?" Sahaba keram ókkol fúañre fúañre juab der, "Ó Allar nobi, añárattún endilla hóraf hóraf kéyal ókkol zodi demagor mazé aiyé dóile, añárattú tom lage, bála no lage, gom no lage." Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formar, ذلك علامة الإيمان. Yián óiye de imanor alamot. Yián óiye de ki? Imanor alamot banda. Allar banda dóri hámaka bout kéyal ókkol, bura kéyal ókkol ait faribo. Aite aibar fuare fuare íntun firi za foribo. Allattún estagfar, guná maf sa foribo. En zodi goródde óile tuáñr iman pakka asé en hoó zaibo. Tuñí gunáttun bek aiccó en hoó zaibo. Endilla bura kéyal ókkol demakor mazé aibar fuare fuare yián bafi bafi bout kisimor tasawur zodi goijjó de óile, bout kisimor gori zodi yiánore kéyal goijjó de óile, baffe dóile banda, aziya tuñí gunar mazé mubtala asó. Ó banda, aziya tuáñr demak ibáre 24 gónta, 24 gónta zenar mazé mubtala rakódde en hoó zaibo. Ó musolmanor morotfuain, maiyafuain ól, bura bura kéyalat ókkol no aníba. Aiyédde óile toratori kéyal yiánottún beke zaibogói. Kéyal anonnan, anonnan guná de, aiyonnan guná de no. Ó musolmanor morotfuain, maiyafuain ól, Allah Rabbul Alamine de ekkán nofs banaiye, hóhecát arzu bout kisimor lage. Bout maincóttun zuban yiánore háraf hamor mazé bebohár goittó mone hoór, yiánore kontrol raká foribo. Nizor corom zaga bout zonottun, bout zagar mazé estemal goittó mone hoór, hóhecáte sadik. Yiánore corom zagattun kontrolor mazé raká foribo. Yián óilde imanor alamot. Ó musolmanor maiyafua, morotfua, Allar nobi janabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Hozorot Ali karramallahu wajhahure hoódde, ó Ali, قال لعلي, Ali rodiyallahu taala anhure hoódde, ó Ali, لا تتبع النظرة النظرة. Tuñí uggúa zodi maiyafuare zodi bok gorí sók fori giyé de óile, ó Ali, aziya nozor foribar fuare fuare sókore bek tani lobo. Tuáñttun foila nozor zodi diyé de óile yar mazé guná no óibo. فإن لك الأولى. Foila uggúa zodi nozor fori giyé de óile, olgua algua maiyafuar zodi tuáñr nozor zodi foijjé de óile, yar mazé guná no óibo, guná no óibo. Allah Rabbul Alamin yiánore maf goribo. Mane, وليست لك الآخرة. Arombottu tui guáñrai guáñrai saire, demakor mazé bout kisimor kéyal goijjó, kolbor mazé felaiyó de. Yián óilde tuáñlla najayez, tuáñr sók ibáye zena goijjé en hoó zaibo. Etolla Allar nobi sallallahu alaihi wasallame ó Hozorot Ali rodiyallahu taala anhure hoódde, Ali, tuñí alga maiyafuare zodi sódde óile, tuáñlla yián háram óibo, zodi sók fori giyé de óile, tuáñlla yián jayez óibo, tuáñre córiyotor fokkottún honó bada deya no zaibo. Hétolla honó uggúa zodi maiyafuare zodi sók foijjé de óile, boro gorí sók óle felon, maiyafua be deikkó, guná no óibo. Kiyá? Nozor foron, yián nizor cóktir bútore no. Ammotto ditiyo bar son, yián nizor cóktir bútore. Ó musolmanor morotfuain, maiyafuain ól, aziya endilla endilla háraf háraf gunar mazé mubtala de, añára inore guná domon no gorir. Ó banda, aziya 24 gónta gunar mazé mubtala ónor foriyo, tui aziya jonnotor aca kene goror? Ó musolmanor ma ól, musolmanor baf ól, nize háite hárami geza hái, hárami bebecá goríyere, aziya hárami thiañ nize bade estemal gorí goríyere, nizor fuain ólor zehen nosto gorí dor, nizor fuain ólor háfeza yiánore nosto gorí dor. Aziya tui oçagottún hárami geza hái, fuain ólor ahlak borbad de felor, fuain ólor zehen borbad de felor, fuain ólor demak borbad de felor. Ó musolmanor morotfuain, maiyafuain ól, oçagottún aca goródde añár fua alem ók, añár fua háfez ók, añár fua uggúa giyan ala, añár fua uggúa buzóiya, buzóiya uggúa fua, kendilla uggúa nekkar de dindar fuain ólor aca goror, aca goror, thík asé, eçagottú tuñí e fua híbare hárami geza hái hái, fua híbar demakore nosto gorí de felor, zehen háfezare nosto gorí de felor. Ó maiyafua, Nize nomaz no fori, nizor fuare kengori nomaz ola banaibo? Nize forda loi no solir, nizor zar fuaindore kengori forda ola banaibo? Nize gunáttun no basim, nizor zar fuare gunáttun kengori basaibo? Ó morot fual, nize cuñça hár, nizor fuaindore cuñça no háibolla kengori mana goriba? Nize bet kélar, nizor fuaindore bet no háibolla kengori mana goriba? Ó banda, nize nomaz no fori, nizor fuaindore kengori nomaz foribolla hókum goriba? Aziya nizor fuain cúan banaite, nizor fuain ekkán dindar óikin banaite, agottún nize bade nizottún boni zaga foribo no foribo hoó na? Boni zaga foribo no foribo? Hétolla guná goribar beci beci rasta ól asé de ér bútore. Héndilla kolob ekkán guná goribar zaga. Ki bole? Kolob yián. Maincór guccá zeén asé yián, maincór jozba zeén asé yián kolob loiyóre taalluk. Ó musolmanor morot fuain, maiyafuain ól, honó uggwá manúic ólottún zodi guccá aiccé de óile, guccá iín mozin zodi tuñí zodi aziya guccá mutabek zendilla mone hoó héndilla zuban yiánottún héndilla háraf háraf hotá ókkol bair goijjó de óile, tuáñr guccár harone aró zonore zulum goijjó de óile, ei Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, beci beci manúic ól aziya guccár harone jahannamor mazé zagói. Beci beci maincóttun guccár harone jahannamot zagói foribo. Kiyór harone? Guccár harone. Kiyólla? Tuáñttu guccá aiccé de óile nizor bouwore talak, dui talak, tin talak de félaiyo. Ehón soledde zomanat, kemor mazé soledde biyaram ólor bútore bouwe zamaire talak di, tin talak donor foriyó bouwore mana goredde guccár halote di dilam. Honikiyé no fúna fán, tuiyó honikiyóre no hoibi, añíyo honikiyóre no hoiyum buli hoi, tará dunúzone zindigi gorí féle. Allahu Akbar. Ó banda, aziya guccá yiánore soli no faronor harone nizor bouwore ek talak, nizor bouwore dui talak, tin talak, talak diyódde no. Aziya talak dibar fore fore maiyafua ibá tuáñlla buli haram ói giyé goi. Maiyafua ibár loi tui elakar baci, elaka baci óle no zane fán, oinno manúic óle no zane fán, alem ókkole no zane fán, bútore bútore zindigi goródde no, bútore bútore sára zibon zibon tui zena goródde hoó zabe. Ó musolmanor morot fuain, maiyafuain ól, aziya guccár harone tui bouwore talak donor foriyó sára zibon yiánore, zindigi yiánore zenar mazé mubtala gorí félaila. Ó banda, bout ki asé de guccár mazé talak no fore. Yáttu aró misá hotá, yáttun aró batfari hotá honó ekkán ói no fare. Mane guccár harone talak ówa kiyóno talak no fore hoódde yáttun aró misá hotá ar nái. Honó uggwá banda óle, honó uggwá morot fuaye nizor bouwore nisi siri, "Ó boin, tui beci gom maiyafua né, tore talak, tore dui talak, tore tin talak." Kúci gorí óro, kúci gorí razi óiyore endilla gorí talak de niki? Talak dide hoçé? Guccár halotor mazé. Aziya guccár halotor mazé talak de de niki? Guccár halotor mazé ammáttu talak no forer hoódde. Ó banda, yáttun aró misá hotá ar honikiyé ói no fare. Yáttun aró batfat ar honikiyé ói no fare. Guccá yiánore sol, aziya guccár zoriya aró zonore zulum gorór. Guccár harone tottún jahannamot za fore. Guccár harone bouwore talak diyós. Ammáttu honikiyé no zane fán, bútore bútore bálla zena gorór. Ziyánor harone tottún jahannamot za forer. Guccár harone aró zonore maijjós. Ziyánor zoriya tottún jahannamot za forer. Guccár harone aró zonore zulum gorór. Ziyánor zoriya tottún jahannamot za forer. Ó musolmanor morot fuain, maiyafuain ól, guccá yiáne beci beci manúic ólore jahannamor mazé foóñsai dibo. Hétolla nizor guccáre kontrolor mazé raká foribo. Guccá zodi aiyé de óile banda, Allar hañsé toba só, e guná maf só, astagfirullah foro. Guccá zodi aiyé de óile, "Auzu billahi minash shaitanir rajim", cóitanottún fana só. Ó banda, guccá aiyé de óile durud corif fori for, tuáñr guccá fani ói zaibói. Guccá zodi aiyé dé óile, boiçár mazé guccá aile itte aizagói. Ze zagar mazé guccá asé, aiccé, zaga yíanottún hoçi ar ekkán zagar mazé zo, tuáñr guccá fani ói zaibói banda. Aziya guccár haróne tui ar zonoré zulum goittó no fabor, ar zonoré, ó banda, maittó no fabor, háraf hotá hoidde, galali goittó, zuban yíane ar zonoré tokolif dito no fabor, guná guccá aiccé dé tolla. Ó musolmanor morot fuain, maiyafuain ól, sobse guccá niyóre guccá mozin ham gorá foittó dé. Nobi ólottún ar honókiye hoctó no fa. Ó nobi ól, eto beci hoctó faiyé dé, ziyánor haróne tará zodi guccá ói zaito buli, ó banda, Allar hañsé zodi guccár októr mazé zodi boddua gorí do, honó uggúa manúic zinda tái no farito. Fottí uggúa beggín, fottí uggúa nobi óle, fottí uggúa nobi óle hoctó faiyé. Allar nobi sallallahu alaihi wasallame formaddé, fottí uggúa zedún niki nobi ól asé, beggíne hoctó faiyé. Ammáttu beggínottún aró beci sokto hoctó failam dé. Beci kafer óle tokolif diyé dé nobi ólor bútore, beci tokolif diyé dé añí nobi sallallahu alaihi wasallam. Hédun tokolif donor foriyó nobi sallallahu alaihi wasallam guccá no dahá. Ó banda, guccá estemal no goré. Taifor moidanor mazé kafer óle endilla gorí mari mari eré dandan mubarok cóhid gorí felaileyó, guccá estemal no goré, sobor goijjé. Koumi no buzdir, inore buz dangor, en hoiyé dé banda. Aziya guccá estemal no goré, Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ar nizor nagir haça dec, nizor bafdada dinna watan, nizor maye zormo diyé dé Mokkar zomin, ar nizor ma baf, mane zormo óiye dé zomin, óiye dé Mokkar zomin. E zomin yíanottún kafer óle duñraiyeré, decóttun bair gorí di felaiyé, sobor goijjé né no goré? Allar nobi sallallahu alaihi wasallam, eto boro Mokkar sorzomin yíanottún, ze zominor mazé Allah, mor nagi haça dec, ze zominor mazé zormo óiye, zomin yíanottún Rosulottún zaito mone nor. Kafer ólor tokolifor haróne Allah Rabbul Alaminor hókumor maiddome zaiyaré, zettún mazé Mokkar sorzominottún bair ói za forer, Allar nobi sallallahu alaihi wasallam Kaba Corifor dorozar mazé zaiyaré, Boni Caibar gucthír ibar uggúa Usman buli hoó, Usman namor uggúa kaferor hañsé sual gorér, zibar hátor mazé Kaba Corifor Baitullar sabi táke dé. Ó Usman, zomin yíanottú zomor goi, ze zominor mazé añáre zormo dil, añár bafore zormo dil, ze zominor mazé añár dada fordadare zormo dil, zomin yían sári di zomor goi. Ó Usman, Boni Caibar gucthír Usman, ei Kaba Corifor mazé goliyaré Allar hañsé dui rakát namaz foribálla buli ekkána gorí sabi loiyaré thála kúli de zana. Usman híbaye, kafer híbaye, Allar nobi sallallahu alaihi wasallam nizor nagi haça decónor baade yó ze Kaba Corifor malik nizor dada, ze Kaba Corifor motoalli nizor dada motoalli Abdul Muttalib endilla uggúa Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Kaba Corifor hokdar ónor foriyó Boni Caibar gucthír Usmane Rosulore Kaba Corifor mazé goliyaré dui rakát namaz foribálla ejazot no de, thála kúli no de. Lazottún Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sokor faní zari zari aré zargói, zaibar cómot firi sa, ó mor nagir haça dec, aziya tore félai zomor goi. Héngiri héngiri aré sokor faní zari zari zargói. Ó Rohingya musolman, Arkanor musolman, Busidongor musolman, Rasidongor musolman, Mundur doinor uttoror musolmanor morot fuain maiyafuain ól, fottek zone ó Arkanor zominottún naibar cómot, ar nizor gór bari féli aiyér de cómot mazé, Nizor gór bari dú sai sai hañdi hañdi aró hókkai mare nizor góror, nizor barir, nizor decor dú sai sai sokor faní zari zari aiccíl de bonda. Ekmatro Allah Rabbul Alaminor bondegi gorónor harone Allar bonda musolman hoiyóre sára duniyar mazé forisoy de tolla aijja tottú Arkanor zominottún aboijje de ekmatro iman basaibálla, musolman hoiyóre thiki táibálla, Islam dormor mazé thiki táibálla. Ó musolmanor morot fuain maiyafuain ól, fottí uggúa Busidongor manúic ól, fottí uggúa Rasidongor manúic ól, Mondur manúic ól, fottí uggúa manúic óle, aibar cómot mazé sokor faní zari zari ere aijjíl de, eto boro mor biça yián eri zomor goi, eto boro gurur zak eri diyai mor, eto boro mucor zak eri diyai mor, eto boro boro bagan ól eri eri diyai mor. Bangladecor zominot, ó bonda, bout kiyottún guda haçi aiccíl de. Eto endilla guda ókkol, boro boro guda, zinor mazé mas ókkol, cót no óito de endilla guda wala guda eri aigiyé goi, bagan ala bagan eri aigiyé goi, mucor zak ala mucor zak eri aigiyé goi, gurur zak ala gurur zak eri aigiyé goi, solor zak ala solor zak eri aigiyé goi. Nizor eto boro biça ekkenna dukenna zomin, yiánore eri aigiyé goi. Nizor eto boro hal zomin, yiánore eri aigiyé goi. Nizor nagir haça dec, yiánore aigiyé goi. Nizor morkos, yiánore eri aigiyé goi. Nizor hátor bena mosóit eri aigiyé goi. Nizor dada, pordada, nizor abador abad, gucthí berabdor dofon ere koborostan eri aigiyé goi. Ó bonda, dillán beci cóñço, beci mozolum, yáttun aró mozolum hone kiyó ói no fare. Kintu mozolum bonileyó, mozolumor listhit tákileyó, mozolumor listhit mazé añára nai. Arkanor zominor mazé manúic ókkole ze horabi no cíke, ze gunar mazé mubtala no óiyo, iman basaibálla hoiyére, Islam basaibálla hoiyére, musolman hoibálla, aijja Bormar zominottún, Arkanor zominottún, Bangladecor zominor mazé aiccé de mattor Allah wala bonibálla. Arkanor zominot no gorér de endilla guna ókkol, Bormar zominor mazé no gorér de endilla noiya noiya guna ókkol, ére kengori tuñí sazaila hoó na? Ó musolmanor morot fuain, maiyafuain ól, juwan ól, foicá hamar, beçor mazé mubtala, nizor bouwor cúna mari di féler honó hotá nai. Nizor engori duk denga goríyére, endilla gorí hamai hamai dukkór foicá inore beçot mari furai félar. Ó bonda, zinor mazé Arkanor zominor mazé mubtala no óiyos, juwan ól beç kélar mazé mubtala, juwan ól gunar mazé mubtala. Ó murubbi hozorot ól, bout bout murubbi ól asé de ze guna Arkanor zominot no goré, endilla gunar mazé mubtala. Maiyafuain ól beforda ói giyé goi, forda sári diyé. Arkanor zominor mazé forda sári no de, ekkán kafer ólor decónor uore añárar maiyafua ólor sára duniyar mazé ekkán cúnam accíl, ekkán bála nam accíl. Rohingya musolman, Bormar musolman, Buddhist ólor hókumotot tákonor foreyó, Mogor hókumotot tákonor foreyó, aijja forda sári no de, forda wala accíl de, futu maittó zaito de, nizor matá horgan lon de endilla nafosón goittó de. Bout bout Allar woli ól futu maittó zaito de, hén cómot mazé nizor mare, aijja nizor mattún matá hor lafaito de yíanor harone, nizor bouttún matá hor lafelaito de yíanor harone, nizor zerfuattún matá hor loile futu maittó de yíanor boddain no goríyore, bout zon foijjonto sokor faní daijjé de endilla asé né nai? Aijja Arkanor zominottún Bangladecor zominot aijja aibar fuare fuare tuáñr bouwor matá hor hoçé, tuáñr bou hoçé, iín forok gorí no faror. Tuáñr zerfua hoçé, tuáñr zerfuar matá hor hoçé, iín foijjonto thar no for. Ó banda, tuáñr boinor matá hor, tuñí hoçé, tuáñr boinor matá hor hoçé, tuáñr boin hoçé, iín foijjonto kiyal no goror. Iman basaito aiyóre kengori beiman ói zaigói farir. Ó Arkanor musolmanor morot fuain, maiyafuain ól, aijja 100 bosór foijjonto ói giyé goi. Fottí uggwá manúic ól gunar mazé mubtala, mozulumor zaga nái, zulumor cikar boni giyé goi. Sára duniyar manúic óle añáráre uggwá mozulum guruf bóli mani loi. Kafer ólor zulum háiya, kafer ólor zulum háiya uggwá koum en hoiyére, aziya endilla buzí felaiyé dé. Manúic ín mozulum no, ín zalem óibo. Kiyólla báiyor báiyor horkot thík nái dé tolla. Ó musolmanor morot fuain, maiyafuain ól, gair koum óle foijjonto ar zonor hóti goitté bafe. Añára Rohingya koum ólor bútore no bafe. Endilla endilla hórabi, zen sára duniyar mazé ín nocór óile, efca óile, sára duniyar mazé gurot dóile, musolman aib goríbo de no, mattoro musolman aib goríbo de no, kafer óle foijjonto jinis ínore deke dóile, jinis ínore otfat dóile beggín aib goríbo. Aib goríbo né no goríbo? Hétolla manúic age Arkanor zominot bicí hóraf accíl, náki eçé bicí hóraf óiye? Eçé bicí hóraf ói giyé goi, eçé bicí gunar mazé mubtala. Fuain cúain ól boro boro mobail fai, maar hotá no maner, bafor hotá no maner, fonná no forer, ó thaimor ere madarasa iskulor mazé no uçér, boro boro mobail faiyére aman óiye goi. Ó banda, kemor mazé aiyóre nizor fuain ólor ahalak ín borbad giyé goi, maiyafua ólor ahalak ín borbad giyé goi. Aijja Arkanor zominor mazé eto boro sompotti ólor sompotti ín hárai félaiye, hárai félaiye. Aijja añárattún ín hono kessú monot nái, añárattún beggín beggín fora giyé goi. Ó musolmanor morot fuain, maiyafuain ól, sinta gorí thánda demak loiyóre bafi so. Añára aiccí kiyólla, ki gorír, tákir hoçé, keén keén gorír, nize baze sinta bafna gorí so. Hétolla añárattún sára zibon bór kemor zindigi yíanoré Allahwala zindigi bana foittó, ebadot gorér zindigi bana foittó, zindigi yíanoré manamanir zindigi bana foittó, fúlor zindigi bana foittó, musolman thíki táke de endilla zindigi bana foittó, Islam dormoye gíri lode endilla zindigi bana foittó, beggín háraiyére lazottún manúic endilla ói zaibo de, ó manúic beggín endilla ói zaibo de, banda. E ze iman basaibálla aiccós, bout manúic iman hárai félaibo né no félaibo? Eé? Bout manúic óle iman foijjonto bad niye né no de? Bout manúic ól beiman ói zagói né no za? Dormo, oinno dormo kobul gorí no fúnon. Ó musolmanor morot fuain, maiyafuain ól, aijja añára hondilla bodkar, hondilla hóraf manúic, añára musolman ónor foriyó añára doriya faraibar fuare fuare bout zon foijjonto iman yíanoré diyére beiman ói gilam baiya, nauzubillah. Ki ói giyé goi? Beiman ói giyé goi. Ki hoilam de? Héndilla jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Mokkar zominottún zendilla Modinar zominor mazé hijrot goríbar somot mazé zendilla háñdi háñdi sókor faní zari zari, ó nagi hára dec, ó Mokkar zomin, toré deito mone hoór de no, toré bicí deito mone hoór, toré deito mone hoór de no, toré muhábbot no lage de no, toré muhábbot lage. Harone zagói boro toré fili, ó Baitullah, ze Baitullar motowali mor dada accíl, aijja Baitullah yíanoré fiddiyaré zagói borer, ó Baitullah, tolla bicí fet furer, ó Mokkar zomin, tolla bicí fet furer, ó añár ze gór bari asé, tolla bicí fet furer, zaito mone hoór de no. Harone zagói boro Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Mokkar sorzominottún zettí niki Modinar zominor mazé foóñiccé, Modinar mazé 8 bosór, 8 hijrir mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallamoré Ansar ókkole endilla muhábbot goijjé, Ansar ókkole endilla modot gorónor harone Rosulor zonogon zettún mazé bari giyé goi, Rosulor lockor zettún mazé bari giyé goi, Rosul zettún mazé bicí mozbut óiye, 8 hijrir mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, "La ilaha illallah, Muhammadur Rasulillahr fotaka loiyóre Allar nobi janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam 10,000 lockor loi Modinar zominottún aziya Mokkar zominor mazé foóñsar goi. A sahaba keram ókkol, nariya tokbir lagar, nariya tokbir, al yawmu yawmu malhama, al yawmu yawmu malhama. Aziya lorair din, aziya lorair din, en hoi hoi sahaba keram ókkol zorer, sahaba keram ókkol nariya tokbir lagar. Al yawmu yawmu malhama, aziya lorair din, lorair din, en hoi hoi zor lagar. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, ó sahaba keram ókkol, aziya al yawmu yawmu malhama no, aziya lorair din no, aziya al yawmu yawmul marhama, aziya rahmotor din, rahmotor din. Sahaba keram ókkol, ze cómot mazé niki 10,000 lockor loiyóre Mokkar zominore fota goríbolla foóñse goi. Kafer ókkol endilla dhoradde, nizor bouwe zamaittún bidai lor, ó añár cami, añára Rosulore ze hoctogún dilam, añára Rosulor sahabare ze hoctogún dilam, añárare beci zulum goríbo, ekzon zon foti foti zulumor bodola loibo. Honókiye basibar nái. Nizor zamaiye bouwore buzar, bouwe zamaire buzar. Aziya loti to zamai, tor cehara deká no hoi no farir. Bouwore hoódde, ó añár bibi, tor cehara deki faram no hoi no farir. Muhammador lockor Mokkar zominor mazé aigiyé goi. Muhammadore beci tokolif diyé de tolla, sahaba keram ókkolore beci tokolif diyé de tolla. Añárare zon foti foti hisab loibo, zon foti foti añárattún bodola loibo. Uggwá foijjonto kafer ókkol góttun bair no óiyo, beggúne dhorar. Hoilla báñgiyé goi, lippara báñgiyé goi, añárattú fottí zonore aziya zulumor bodola loibo hoi hoi ro. Ó musolmanor morot fuain, maiyafuain ókkol, kafer ókkolor maiyafuain ókkole hána nar, kafer ókkolor maiyafuain ókkole faní nar, kafer ókkolor morot fuain ókkol gúm haram gorí félaiye, kiyólla dhora de tolla. Zettót mazé háñdinna foijjonto giyé goi, ó sahaba keram ókkol, Muhammador lockor ókkol, zettót mazé kafer ókkolore hono zulum no gorer, kafer ókkolor morot fuain ókkol aste aste háñdinna zettót mazé bair óiyore, musolman ókkolor, sahaba keram ókkolor, Rosulor halot saibálla aste aste zettót mazé góttu bair óiye, ó Muhammad sallallahu alaihi wasallamor dol, sahaba keram ókkol beggín Allah Rabbul Alaminor ebadot gorar mazé mocgul. Alhamdulillah. Kiyór mazé mocgul bóle? Hé, kiyór mazé mocgul? Allar nobi sallallahu alaihi wasallam, sahaba keram ókkol beggín Allah Rabbul Alaminor ebadot gorer, zikir gorer, ó namaz forer, Allah Rabbul Alaminor bondegi gorar mazé beggín mocgul. Etara dekíyore beci taajjub óilo, ki mamela? Añára to sahabare endilla zulum gorilam, nobire endilla zulum gorilam, añárare beci beci zulum goribo buli taajjilam. Etara to aimottor Mokkar zomin yíanore fota goribar fore fore itara beggín namazor mazé mubtala, etara beggín Allar zikiror mazé mubtala, etara beggín Allar bondegir mazé mubtala, etara beggín Allah Rabbul Alaminor ebadot gorar mazé cógul. Ó aziya musolman ókkol, aró Allar nobi janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam elan gorer, ó ze hono uggwá kafer ókkol, Mokkar zominor manúic ókkol, ze hono ki zodi la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah kolima ibá foijjé de, manúic ibá nojat, manúic ibáre zulum nái, manúic ibá basi giyé hoó zaibo. Falanar falanar góror mazé zodi tuáñra hessan lodde óile manúic ibáre zulum gorá no zaibo hoibar. Ó Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zulumor zagar mazé guccá estemal gorito faitto né no faitto? E Mokkar sorzominor manúic, etara añáre Mokkar zominottú bair goijjé. Usman ibáye añáre aziya Kaba Corifottún bair goijjé, Taifor moidanor maze endilla zulum gorílo, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore zubanor maiddome endilla gorí hoctó dilo, hotár hotá fol dhakilo, hotár hotá jadugor dhakilo, endilla gorí hoctó donor foreyó Rosulullah sallallahu alaihi wasallam guccá iánore kontrolor maze raikké né no raké? Guccá aijjé, guccáre kontrolor maze raikké, guccá iánore zahér no goré. Ó banda, Usman zibá niki Boni Caibar guctír Usman asé, ze Usmane niki Kaba Corifor maze dui rakát nomaz foribálla ejazot no dil, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Kaba Corifor dorwazat zaiyóre Usmanore hoódde, "Usman, zaibar cómot maze toré hoilam né, tor zagar maze añí tíaiyum, añár zagar maze tui tíaibi bóli, ehón tui añáre sabi de." Usmane fuáñre fuáñre Allar nobi sallallahu alaihi wasallamore Kaba Corifor zettór maze sabi de felailo. Allar nobi sallallahu alaihi wasallame hoódde, Allah Rabbul Alaminor wada hók né náki no hók? Hoó na. Boni Caibar guctír ze Usman asé íba hoódde, Allah Rabbul Alaminor wada hók, Allar wada hók. Oboicco Allah Rabbul Alamin tuáñre añár zagat aní diyé, añáre tuáñr zagat aní diyé, tuáñre sabi ola banaiyé, añáre sabi sára banailo. Toi tui aziya, ó Usman, zaibar cómot maze Kaba Corifot golito keén zas? Guccá estemal no goré, rak estemal no goré. Zaibar cómot maze sabi loi tala kúli dito hoilam de no dódde. Aziya, ó Usman, toré zulum gorim, toré mari felaim, kotol gorí felaim, en hoiyóre aziya guccá zahér no goré, guccáre kontrol raikké. Ó banda, aziya Rosulullah sallallahu alaihi wasallam eto boro nobi, ze nobi sára duniyar badcá, ze nobi akérotor maze tamam ummot ólor nobi ólor sordar, en uggwá nobiye zulum háiye de, sórak foijjonto zulum Rohingya koum ól aijjó foijjonto no hoó, aijjó foijjonto nobir sórak zulum no hoó. Endilla hoctor zibon Rosulullah sallallahu alaihi wasallam goijjé de kiyólla bála? Ekmatro Rohingya koum óle kengori iman yián hásil goribo, Bormar zominor maze kengori iman yián foóñsibo, Arkanor zominor maze iman yián foóñsibálla, Bangladecor zominor maze iman yián foóñsibálla, Hindustanor zominor maze iman yián foóñsibálla, Pakistan, Afganistan, sára duniya agagura iman yián foóñsibálla, Islam dormo foóñsibálla, Muhammador ummot íba sára duniya agagura foóñsibálla buliyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ekmatro hoctó inore buk goijjé, tokolif inore sobor gorí giyé né no za? Ó kafer ól, endilla kafer ól, endilla Rosulore endilla hoctó donor foreyó aziya Rosule boddua no goré, Rosule tarálla buli uldha, aró ei tarálla buli dua gorílo, alhamdulillah. Endilla Rosul sobor gorónor harone, ó musolmanor morotfuain maiyafuain ól, Rosulor guccá zodi estemal óito buliyóre honó kafer ól sára duniyar maze zinda táka no faitto, honó kafer ól sára duniyar maze zinda tái no farito, beggúnottún mori zagói forito, beggúnottún azab foóñsito. Eto boro uggwá nobi íba zodi hoctó buk gorí faijjé de óile, ó musolmanor morotfuain maiyafuain ól, aziya hottoran zulum háiye, hottoran zulum háiye, uggwá lorair maze foijjonto matro Uhudor lorair maze foijjonto sahaba keram óle aziya din yiánolla, Islam dormolla buliyóre, iman yián basibálla buliyóre, Islamor izzot solibálla, musolmanor izzot solibálla, 70,000 sahaba keram ól aziya jan de félai né no félai hoó na? Nizor jan de félai loi Islam dormo basai raibálla. Ó musolmanor morotfuain maiyafuain ól, aziya endilla gorí hoctó goijjé de sahaba keram óle kiyólla hoi faro né? Sára duniyar agagura Islam dormo foóñsibálla endilla hoctó añára Rohingya musolman ól no fai. Sadaron hoctó fonor zoriya iman kengori bad diyóre beiman kengori boni zorgói zai. Sadaron hoctor zoriya Allah Rabbul Alaminor hañsé kengori matá no zukor. Sadaron hoctor zoriya aziya nomaz kene bad de farar. Sadaron hoctor zoriya ó maiyafua ól kengori forda sári dór. Ó sahaba keram óle ze hoctó ókkol fail, ambiya keram óle ze hoctó ókkol fail, entún sadaron sórak hoctó zodi Rohingya koum óle zodi faito buliyóre, ó imandar beggín beiman ói zaito goi. Ó musolmanor morotfuain maiyafuain ól. Ín stop rakó na tar. Tuñí diba to. Ó musolmanor morot, no diyo. Musolmanor morotfuain, maiyafuain, héndilla Allah Rabbul Alamin hoctó faileyó sobor gorí debálla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam aziya Usmanore, héndilla Usmanore aziya zulum gorí to faittó, Usmanore Boni Caibar guctír Usman ibáre kotol goittó faittó, guccá estemal no goré. Allah Rabbul Alaminor nobi janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam rahmatullil alamin, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Allah Rabbul Alamin Allar nobi janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore rahmot hísabe duniyar mazé fathaiye de, rahmot hísabe fathaiye de. Ó Usman, aziya Usmanottún sabi lonor fore Allar nobi janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Kaba Corifor doroza kúli, Kaba Corifore théla goríyore, Kaba Corifor mazé dui rakát nomaz forilo. Hó rakát nomaz foijjé de? Dui rakát nomaz foijjé. Nomaz foriyore, ó sabi loi aibar cómot Kuraic boncor manúic ól beggín Rosulor hañsé hañsé ói giyé goi. Usmanore to zibonor mazé Rosule sabi no dibo. Kiyólla? Zaibar cómot nomaz foitto no de de etolla. Ó Boni Caibar Usmanore Rosule to sabi no dibo. Beggíne yián hoiyére, beggíne fottí ekzon sabir malik boni fare fán, Rosule hono sabi more dibo né, more dile kiyólla buli hoi hoi. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam dorozare tala maranor fore fore sabi ibáre aibar cómot fottí ekzone arzu gorí accíl, tamanna gorí accíl de, sabi hono mor átot dibo né buli hoiyére beggín arzu gorí accíl. Ó Allar nobi janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Kaba Corifor doroza tala maribar fore fore sabi ibá aniyére, ódode Boni Caibar kafer ziba Usman asé, Usmanor hátor mazé gosái der, subhanallah. Manúic beggín taajjub óiye, ki mamela? Ze Rosulore Usmane foijjonto diya nomaz foribálla bada dil, Kaba Corif goilto no de, ódode Allar nobi añáre dibo buli tháijjilam, sabi añárar guctír mazé dibo buli tháijjilam, añára beggín arzu gorí accílam de, añárare hono sabi dibo né, yián arzu gorí accílam. Lazottún sabi ódode Boni Caibar ziba Usman kaferor hátor mazé di. Diyóre hoóde, Usman, aziya sabi ibá rak, sabi ibá rak. Ó Usman, ta kiyamot, kiyamot foijjonto, duniya fana foijjonto, sabi ibá tui rakíbi tor fore, tor bútore, tor guctír bútore, ta kiyamot foijjonto, sabi ibá Boni Caibar guctír bútore rakíba. Aziya foijjonto Kaba Corifor dorozar zeggúa thalar sabi asé, sabi ibá aij foijjonto Boni Caibar guctír bútore. En hoibar fore fore, ó Usman, sabi ibár malik tui, tui moronor fore tor guctír mazé tákibo de, sabi ibár malik tui ar tor guctí ibá. En hoibar fore fore Usmanottún zar zar sokor faní ókkol neli zargói. Sokor faní zar, ó Allar nobi, buzí no fari, no sini, ot no fai. Añáre ekkána gorí musolmanor kolima, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah kolima forai dona. En hoiyére, ó zibá niki Usman asé, Usman ibáye Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hátor mazé musolmanor kolima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah, aziya kolima foriyóre musolman ói giyói, subhanallah. Óiye né no? Ó Allar nobi sallallahu alaihi wasallam guccá estemal no goré, guccáre kontrol raikké, Usmanore zulum no goré. Ziyánor harone aijja Usman foijjonto Islam dormo kobul goré boni giyé goi. Ó Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, Kuraic boncor manúic beggúne zulum goríle, Rosule zulumor bodola no lo. Ó Mokkar kafer ókkole Rosulore endilla zulum goríle, zulumor bodola Guccá lo no, no lo, yíanor mazé sobor goríye, guccáre tama raikkó, musolmanor morot fuain, maiyafuain. One insán hásé de bout zonottún hoctó faiba, hoctó inore buk gora foribo, maf gora foribo. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam sára dunu jahanor baccá ónor foriyo nizor guccá yíanore kontrolor mazé rakí faijjé de óile, ó banda, manúic ólore sob somoi rahámotor dua goijjé de óile, Allar nobi zodi farodde óile, Allar nobir borabor tui, ó banda, zibon bor, zibon bor, gura koum sára duniyar manúic beggín Allar nobir ekkán keñcar borabor foijjonto no faribo. Endilla añára guccár estemal goronor harone beci beci manúic ól aziya guccár harone jahannamor mazé zaibogói. Ó musolmanor maiyafuain, morotfuain, etolla guccá yíanore kontrolor mazé raká foribo. Kontrolor mazé raká foribo no foribo? Kontrolor mazé raká foribo. Nizor sokore kontrolor mazé raká foribo. Nizor zuban yíanore kontrolor mazé raká foribo. Ó musolmanor maiyafuain, maiya morotfuain, kemor mazé zedún niki obodi jinis ókkol soler, inottún basi táa foribo. Ó musolmanor morotfuain, maiyafuain, ezzonore arezzonore zulum gora, hátor maiddome zulum gora, thengor maiddome zulum gora, inottún arottún basi táa foribo. Nizor háte arezzonore zulum goronottún nizor hátore basai raká foribo. Nizor thenge arezzonore zulum goronottún nizor thengore basai raká foribo. Nizor zuban yíane arezzonore zulum goronottún arezzon tottún basai táka foribo. Ó banda, aziya tui eziya foicálla, thiáñlla buliyére, mattoro thiáñr malik bonibálla, hodún habosor thiáñr malik bonibálla, olfo gorí sadaron umor, umor loiyóre duniya yíanor mazé aziya edún cóitani gorór, arezzonor mal háiballa, arezzonor foicá háiballa, areggúa manúic ólor jan nosto goródde mattoro, foicálla buli areggúa manúic ólore kotol gorór, foicálla buli nizor imanore bad di felor. Ó banda, aziya foicár harone areggúa manúic ólore zulum goródde no, arezzonor foicá háiballa, arezzonor fokotor thiañ háiballa manúic ibáre to kotol gorí felor. Ó banda, tui moronor fore tuáñr halottán hondilla óibo de, tui jinissan buzi sailá né? Ó musolmanor morotfuain, maiyafuain ól, bout kisimor nathok sazaiyóre, palan goríyore, arezzonore thiañ hábalodde no, dúkabadi goríyore, arezzonore tui rahám goríba hoiyóre, arezzonore balai goríba buli hoiyóre, micthi micthi banai banai hotá hoói, arezzonore, ó banda, rahámot goríba hoói, arezzonore sára diba hoói, arezzonore ehsáni goríba buli hoói, lazottún tui ehsánir bodola lodde, zulum goródde, ta kiyamot foijjonto duniya yían mazé tái no faribí, ó musolmanor morotfuain, maiyafuain ól, duniya yíanottún saibó foribo, duniya yíanor mazé honodin tái no faribá. Ar, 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 kebar ól giyé goi, ó musolmanor morotfuain, maiyafuain ól, aziya kemor zindigi endilla háraf ói giyé de, ó banda, gunáttun basite muckil ói giyé goi. Fottí uggúa manúic gunár mazé mubtola, gunár mazé mubtola. Ze koume hálotore zetokkal foijjonto bodolai no fare, zetokkal foijjonto Allah Robbul Alaminor hókum mozin soleya bonda hísabe boni no fare, Rosulor torika mozin soleya bonda hísabe zetokkal foijjonto nizor solafira bodolai no fare, Allah Robbul Alamin héndilla koum ólor hálotore honodin no firaibo, honodin bodola no dibo. Sára zibon bór zulum háileyo banda, zulum ibá aziya zulum háire, aziya tái faribo de. Allah Robbul Alamin koum ibár bútore honodin rahámot no goribo, koum ólor hálotore firai no dibo. Hé hísabe Allah Robbul Alamin añáráre zulumottún basibálla, hás gorí gunáttún basibálla, guccár harone zulum, zulum mazé mubtola ón, gunár mazé mubtola ón, entú basibálla toufik nosib formak. وآخر دعوانا أن الحمد لله. Ki obosta, aijja mojlis sáb moza no failam de. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Saá hábar age dua gán gorí di, zagi fari fenai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Arhamar Rahimin, añárar somosto gunáre maf gorí do Allah. Mojlisor maze ze bonda asé Allah, ó Allah, aijja tor rohmotor sayar tole boiccé de. Allah, guná maf saibolla boiccé de bonda. Añárar mojlis wala baci beggúnor gunáre maf gorí do Allah. Ó Allah, ó Allah, añárar ma boin ólor guná tará maf gorí do Allah. Arhamar Rahimin, fordar arale Allah, ze ma boin ól hát tuille de Allah, e maiyafua ólor guná tará maf gorí do Allah. Arhamar Rahimin, Abdur Rocid Allah, ó Allah, zibe hosto bisto goríyore, aijja e mahfilot boiye tiañ foicá hóros goríyore, ó Allah, duk dan goríyore, mojlis san kayem goijjé de bollok baci beggúnore aijja waz nosiyot funaibálla, ó Malik, aijja tañr monore, héyalore, moksodore fura gorí do Allah. Miya bibir dormiyanor maze muhabbot foida gorí do. Fuain suain beggúnore nekkar alem dindar banai do. Ó Arhamar Rahimin, fuain suain ucúkor halot dóile ucúkottún basai rakíyo. Abdur Rocidor ma baf dunuzonor Allah hefazot rakíyo Allah. Mori giyóne zinda asé óine maramot, zinda tákile ma bafor hédmot goríbolla toufik do. Allah, mittú giyé dóile Arhamar Rahimin isale sowab foóñsai do. Arhamar Rahimin, hór hóror guná tará maf gorí do. Ó Malik, Abdur Rocidor femilir maze cánti foida gorí do. Hámanir maze borkot do Malik. Guná hátattún basai rakíyo Allah. Fuain suain dindar nekkar banai diyo Allah. Sára duniyar musolman beggúnore ittifak óibolla toufik do. Sára duniyar musolman beggúnore zulumottún basai rakíyo. Arkanor mozlum, Arkanor manúic ólore zulumottún basai rakíyo Allah. Arhamar Rahimin, ó Malik, añára beci dor gunagar. Ó Allah, añára 24 gónta gunar maze mubtala Allah. Añárare gunattún basai rakíyo Allah. Ó Arhamar Rahimin, zehón aksidentottún basai rakíyo. Zalem ólor zulumottún hefazot rakíyo Allah.